Moni Amalawi anzanga, iyi ndi Zokamba Amalawi. Takulandirani. Musayiwale kupanga like, comment komanso subscribe. Nkhani imene tabweretsa lero ndi yokhudzana ndi audio imene Bakili Muluzi TV anapanga pa 12 April. Audio iyitu inapita patali, 70,000 views. Bakili Muluzi TV ndi munthu amene amapangidwa follow pa Facebook ndi anthu opitirira 300,000. Tatiyeni timvere audio imeneyi. Ikuonetsatu kuti anthu ambiri adayikonda koposa. Nkhani yake amakamba zokhudzana ndi zisankho. Akuti kodi nkhani ya zisankho ikuyenda bwanji? Tatiyeni tionere ndemanga zimene Amalawi enatu, mwina mwa inu ndinu amene mwakhala mukulemba pa peji yake ya Facebook. Tionere ndemanga zimenezi ndi kuonetsa luso limene mkulu ameneyi wa Bakili Muluzi TV ali nalo. Malawi Electoral Commission yafufuta mayina mkaundula wa voti. Annabel John Tembo afotokoza kuti ndi mayina 8000 amene akusowa, koma kafukufuku akuonetsa kuti Mangochi mayina 30,000 akusowa, Mulanje 47,000, Zomba 19,000, Thyolo 7,000, Chikwawa 18,000, Blantyre 62,000, Mzimba 40,000. Ngakhale kumwanza mayina 1,000 akusowa. Atamaliza registration, ma storage box anafika ochepa ku warehouse. Ku Nkhata Bay mwachitsanzo, anachosa ma storage box a original ndi kuyika fake register. Zonsezi ndi Annabel akufuna kupanga manipulate the will of the people. Akuluakulu ena akuitanidwa ku State House kukavoteratu. Annabel wapereka machini a Smartmatic kwa Chakwera. Akutenga anthu ku Salima, Mchinji, Nkhotakota. Akafika kumeneko akuchita swipe ma national ID ndi kuvotera Lazarus Chakwera. Potero akulandira 50,000 ndi botolo la madzi. History is the best teacher. 1994 chisankho chinali ndi audit. 2014, 2020 ma stakeholder amachita audit system ya MEC. Lero Annabel akukana, mbali nayi akufufuta mayina mkaundula. Panali pempho kuchokera ku zipani zina zimene zimanena kuti bwanji mutipatse mwayi onena kuti tikhalenso ndi akatswiri athu amene amadziwa za makina ngati amenewa kapena za ICT, kuti pamene mukugwira nawo ntchito kandi kampani imeneyi kamukupanga zina zilizonse, ifeyo tizikakhala tikufufuza nawo kapena tikuona nawo kuti titsimikize kuti palibe chachinyengo china chilichonse chimene chikuchitika pa Chingerezi amati election management system. Inuyo mukhoza kuvomera zimenezo? Funso ilili likubwerali kuti akufuna akatswiri a ICT kuti abwere azaone system kuti ikuyenda bwanji, pamenepo potanena kuti ayi, chifukwa chokuti there are security protocols it mmene momomo. Pachichewa amati kupewa kuposa kuchiza. Zimene mukunenazo zikuveka ngati kuchiza osati kupewa iyayi. Anthuwa akufuna apewe, chifukwa mmene mwaneneramo mukunena kuti o tapanga ndiye matizati ndi amukhoza panga verify. Tinene kuti atati papezeka vuto pamene papa, ndiye kuti mufunika kuti mubwererenso kuti muchitenso, pamene anthuwa zimene akupempha ndi zakuti tizionera limodzi, kuti ngati pali chinthu cholakwa chimene tikuchiona chokayikitsa, tikonzeretu nthawi imeneyoyo kuti ma result amene akatuluka mapeto akhale otidi ndi ovomerezeka. Mwinanso sitikafunikanso kupanganso verify, fatizo kuti iya, imene timapanga izi ife tikuzidziwa, zayenda chonchi. Koma zimene mukunenazo, kumapeto anthu atati akapanga flag ma issues kuti apa sitikuonapo bwino, apa sitikuonapo bwino, inu ngati Electoral Commission ndinokonzeka kuti mukabwerezenso ntchito imeneyi? Ya, mukamvetsetsa kufotokoza kwanga, chimene tikunena kuti sitiloleza ndi system chifukwa cha security protocols. Akuluakulu, shopu yabedwa, okayikiridwa akukana kusechedwa, zikutanthauza chani? Komanso iyeyu akukaniza audit chisankho cha make. Kuyambira 1994 up to 2020 kunali audit. Opposition imapita ku MEC kukachita check system. Lero Annabel akukaniza, akufuna chani kwenikweni? System yomweyo inayika mboma akuichosa system osafotokozera Malawi kuti yalakwika chani system yo ndi kubweresa yachilendo. Mukamabweresa chinthu cha nyuwani, mumayenera kufotokoza kuti tikusintha ichi chifukwa choti ichi ndiye chabwino. Nanga chipa bwanji chomwecho chinakuyikani mboma? Nanga ma auditors? Ine ndinali mmodzi mwa anthu amene tinkanena tikufuna ma auditors, and even the government, Malawi Congress Party, ndi amene anali pasogolo kuti tikufuna ma auditors. Lero lino MEC izikana ma auditors? Abale anga, munthu akamanena kuti audit is a law, is a governance process, tikamanena kuti munthu akukayikira kuti mwina iweyo utakutibera kapena waba, tikuseche, ndiye uzikana kuti musandiseche, zikutanthauza kuti ukuziwa kuti waba. Ndiye timanena kuti tikasankha mtsogoleri akhoza kutiseweretsa mmene angafunire, akhoza kuchita nyasi, kugula fetereza ku butchery, kupha anthu kuchikangawa, koma after 5 years timakhala ndi tsiku lokonza zinthu. Panopa nthawi yakwana yothana ndi Chakwera, koma Anabelo afuna sokoneza. Komabe whatever she can do, Chakwera sakuwina. You go everywhere in Malawi, kuchitipa, Nkhotakota, Mchinji, Blantyre, Karonga, Mulanje, Mangochi, Amalawi sakufuna Chakwera, atopa naye. Inu, zimene analonjeza munthu ameneyi sizinakwaniritsidwe. Fetereza otchipa akuti 4000 nkanthu, analonjeza mapasipoti, analonjeza kudya katatu, analonjeza bullet, analonjeza zinthu zambiri pa dziko lapansi, heaven and earth, palibe chimene chatheka. Ndiye kuti thumba la feteleza 50 kg lija nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4000 nkanthu, kodi pamene pasipali bwino? Kodi mukunimva ine kumtengo uko? Eya, namumva wina akuti, "Eh, koma pamepo, koma mepo, pamamepo ati." Anabelo, mwana wa John Tembo wakuchibwezi, bambo ako anali munthu woipa mtima, anapha anthu ambirimbiri mdziko muno. Lero iwenso ufuna kupha democracy. What is this? Ndiye kuti thumba la feteleza lija 4000 nkanthu, pamenepo pali bwino twati? Pali bwino wati? Ndiye kuti thumba la feteleza 50 kg lija nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4000 nkanthu, kodi pamene pasipali bwino? Kodi mukunimva ine kumtengo uko? Eya, namumva wina akuti, "Eh, koma pamepo, koma mepo, pamamepo ati." Ine sinali ndi makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa Assemblies, ndiye tidadzachoka kanthawi mpingo uja wakhazikika, chifukwa ife timathandiziranso ngakhale kumanga tchalitchilo, kumathamangitsa matope ndi mahwilubala. Dr Chakwera sanakhalepo mboma, sakudziwa kuti zimakhala bwanji kukhala nduna, kuyendetsa dziko. Ine sinagwirepo ntchito kuboma kaya kulikonseko. Ntchito imene ndimagwira ine, ndimagwira ntchito ku Chipiku. Bola Mutharika yemweyo wapanga zina, koma inu zero. Anandika magrasi, ndibe magrasi nekudzidzimuka. Ndana kuchokera pafoni pabale, kuchokera pafoni ndikira ndikusinthe mkale ndi lipstick, anandipaka lipstick pamutu papapapo. Ndikuzani ine, ah, ineyo lipstick nkundika makutu, kundika makutu afisi pamwamba pa chipewa chake chimene navala. Ine simkhoza kukhulupirira, koma kumaoneka bwino tonse timasewera ntaponda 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 pozi, ineyo kukhala pozi, ineyo kukhala pozi mmene ndikuonekera pano. Zikuchitika pa social media, akutenga zimene jankumatumiza anthu.